Nta un paiseddu di la nostra Sicilia, u sinnicu avìa saputu d'aviri un cancaru tremendu e chi ci arristavanu pochi misi di vita. E allura a sira, mischinu, s'addummisci, si nsonna u Patri Eternu e chiddu ci dici: "Non ti scantari, figghiu, tu stai beni, non hai nenti, fu sulu un errori di dutturi." L'indomani matina, drin, ci arriva na telefonata dû spitali: "Prontu, sinnicu, nn'havi a scusari, sbagghiammu, vossia è sanu comu un pisci, avevamo scambiato la sua cartella clinica cu chidda d'un malatu terminali." A notti u sinnicu s'addummisci n'autra vota e tuttu cuntentu si nsonna u Patri Eternu: "Grazi, Signuri, grazi, grazi, grazi. Signuri, permettimi di affiggere un quadro che ti raffigura supra un muru dû me paisi. Permettimi mi ti fazzu disignari da un grandi pittore." "Figghiu, fai chiddu chi voi, basta chi mi fai fari beddu, pirchì già ci sunnu quadri chi sunnu troppu brutti pedi pedi." L'indomani matina, quannu u sinnicu si svigghia, va a circari un grandi artista e ci fa fari un quadru che ritrae il Padre Eterno e u mpizza supra u muru dâ so casa. Na sira un pueta caminava pâ strata chi purtava â so dimora, câ testa tra li nuvuli iddu stava. Passa e lu chiama na bella signora. "Maestru", dici chidda, "bonasira", e arredi di na gnuna s'arritira. Iddu ricambia a tonu lu salutu e si nn'accorgi chi supra un purtuni l'immagini di Diu, ddà, zittu e mutu, talìa mentri chi passunu i pirsuni. E allura attacca a parrari cu iddu, sintennusi gnuranti e picciriddu. Di quannu si criau lu nostru munnu, di quannu l'omu attacca a rispirari, cristiani tanti speci ci nni sunnu, chi ô funnu s'avirriunu a studiari, picchì ê voti resti sbalisciatu pi chiddu chi t'oricchi hannu scutatu. C'è tantedda munnizza ammenzu a genti, chi non rinesci a nostra fantasia a immaginari tuttu interamenti di chiddu chi succedi pi la via. È tantu tintu l'omu finu all'ossu, chi la buntà nni pari un paradossu. U jornu ca to manu parturìu, cridiva aviri fattu na gran cosa, ma quannu la to testa lu capìu chi nta malignità non si riposa, circasti di darici na regolata e tutta quanta terra fu allagata. Facisti un ranni sbagghiu tu, Signuri, lassannu a Noè e a so famigghia, genti china 'i virtù e ranni amuri, omini e donni beddi comu i gigghia, però era sempri chidda a mala razza e leggiu leggiu si rinchìu la tazza. Di chi si rinchìu? Di genti tinta, chi cuminciau ancora a fari dannu, e pocu a pocu mali ebbi la spinta, e la malignità annau criannu, omini e donni fatti in malu modu, e tu li osservasti mutu e sodu. L'omu cu la so testa assai malata si misi a fari dannu n'autra vota, e subitu nni vinni ricreata, ricostruita tutta ranni rota di lu geniri umanu malidittu, chi arridduciutu u munnu un dirilittu. La Bibbia dici chi tu, gran Signuri, pi fari l'omu a tia sumigghianti, cu gran passioni e cu ranni amuri, pigghiasti un pugnu 'i fangu senza nguanti, dopu ciusciasti e non si sapi comu nta un coppu nni nascìu stu schifu d'omu. Dunca non c'è né fuiri e scappari, è di sicura, certa la sintenza. Non tantu bonu putisti criari all'omu, pirchì la brutta simenza di cui si generau la carni e u sangu non è di autru chi schifusu fangu. E non si pò mai cridiri, Signuri, chi sumigghianti a tia lu pinsasti, tu ranni Diu, tu fonti d'amuri, a stu schifusu omu lu mpastasti, sicuramenti ti vinni sbagghiatu, picchì è tinti quannu fu criatu. Oggi poi li dinari e lu profittu a divintari peggiu lu purtaru, a fari di stu munnu un munnu afflittu, in cui li giustapeddi ci mpizzaru, picchì l'omu non poti fari senza di purtari avanti a vita cu viulenza. Nta tutta sta granni cunfusioni, la genti sta pirdennu la birritta e a maggior parti di li nostri azioni non nasciunu mai cu la schina dritta. Addivintammu un pugnu di ruffiani e non ci su giganti, sulu nani. Cuntunu sulamenti li dinari e a nuddu ci interessa da cuscenza. Fa simpatia cu si sapi calari, non piaci inveci mai l'omu chi pensa. U munnu è nte mani tanta genti chi pigghia in giru a l'autri fortementi. Dunca, caru Signuri Patri Eternu, t'arrinisciutu mali a to criatura, e tutti i jorna tu lu vai scuprennu quant'è di la so animazza scura. Cu lu libiru arbitriu l'ha incastratu e piccaturi iddu è divintatu. Ricorditi lu fattu di la puma, mancu nasciu chi t'ha disubbiditu, da bucca ci nisciu subitu a scuma, pinsannu a chiddu chi era proibitu. Non potti stari senza di manciari ddu fruttu chi non si putia tuccari. Dunca capisti subitu chi l'omu non pò aviri reguli nta vita. Difatti nta gola ci arristau lu pomu e tutti i jorna iddu o munnu ti sfida. Allura tu lassasti u so distinu trattannulu propriu comu un cretinu. Ma ora io ti dicu chi ogni patri, quannu li figghi fannu marachelli, quannu d'onesti addiventunu latri, non dugna cioccolatti e caramelli, ci dugna scoccicotti in quantitati pi farli divintari cchiù educati. Pensi chi pò durari sta manera? E intantu tu fai finta di non capiri chi l'omu porta na tinta bannera e inveci di campari fa muriri a li so frati debuli e indifisi chi pagunu pi primi sempri i spisi. E cu libiru arbitriu tu ti lavi li manu comu a Ponziu Pilatu, e l'omu intantu jetta li so bavi comu un picciriddu appena natu. È megghiu chi intervieni, caru miu, si no nuddu ci cridi cchiù a Diu. E allura lu Signuri ci rispusi, vistu chi lu pueta ci mannava tutti sti improperi e st'accusi, e certu na risposta s'aspittava. E quannu u Patri Eternu ci parrau, u pueta in silenziu lu scutau. Caru pueta miu, dissi u Signuri, tu pensi chi ti faci lu me ruolu? Io v'haiu datu fiducia ed amuri, e tuttu jornu nta lu celu volu, ma vui mi dati sulu dispiaciri, picchì non mi vuliti mai sentiri. Tu stai rimproverannu, Patri Eternu, picchì sa quantu disgrazia ha passatu, però tu ha sapiri chi io, essennu patri di ogni omu ch'ha criatu, vurria purtarvi supra a retta via e tinirivi luntani da pazzia. È veru chi i cristiani tutti i jorna s'ammazzunu comu brutti animali, e chistu fortementi mi frastorna, picchì hannu pirdutu tuttu u sali chi io ci avia nziccatu nta la testa pi fari di la vita na gran festa. Ora tu voi chi allacu u munnu interu, chi fazzu l'universu na isterna, picchì s'havi a distruggiri l'imperu di la malignità chi regna eterna. Ma s'ammazzu a tutti li cristiani, a fini, chi v'arresta nta li mani? Haiu a criari n'autru omu novu e tutti l'invenzioni e li scoperti, senza cchiù nenti dopu unni trovu, si non ci sunnu cchiù mancu l'esperti. Tu dici, essennu Diu, pozzu truvari un modu e un postu chi li pò sarvari. Ma non è così facili, figghiuzzu, picchì ogni vota chi finisci u munnu è comu quannu si svacanta un puzzu e li ricchizzi chi dintra ci sunnu si perdunu senza speranza alcuna e scumparunu tutti a una a una. Comunqui, si tu voi un gran diluviu, pi mia ci voli picca, ora lu fazzu. Aspetta lu prossimu pleniluniu, così tuttu lu munnu io lu strazzu, compresa a tia, tutta a to famigghia, tutti li to parenti e li to figghia. Picchì si omu novu so criari, comu considdiravi prima tu, è giustu chi lu munnu so azzirari e chi privileggiati non ci su. Mmazzamu a tutti quanti li cristiani, così non dici chi mi lavu i mani. Ma quannu ntisi sti mali paroli, interruppi u pueta a lu Signuri: Non pensu chi unu comu a tia voli distruggiri sia l'odiu chi l'amuri. Sai chi ti dicu, caru patri miu? Io fazzu l'omu e tu fatti lu Diu. A mia lu compitu di criticari e puru di truvari soluzioni, a tia inveci chiddu di giudicari cu fa li boni e cu li malazioni. Si pi sarvari u munnu l'allagari, è megghiu chi tu seguiti a vardari. Ci su i cristiani tinti e chiddi boni, e ognunu servi all'autri comu pani. Forsi è propriu chista la ragioni pi cui ci su i giganti e ci su i nani. Fa finta chi non t'haiu dittu nenti e ti mannu un salutu allegramenti. E così si zittiu lu pueta e non ebbi cchiù vogghia di parrari. La menti soi addivintau cheta e a Diu non lu vosi cchiù disturbari, picchì i paroli soi furu pesanti, parrati senza lazzi e senza nguanti. Lu Patri Eternu si nni riturnau a fari chiddu c'avia sempri fattu. L'azioni 'i l'omini idda osservau e rispittau sempri l'anticu pattu di dari all'omu ampia libertà e tutta so responsabilità, di dari all'omu ampia libertà e tutta so responsabilità. E chistu, stati certi, è cosa vera, vu garantisci ccà Callu Barbera.